ngwi pyaw ai, a lu ai shaning nnan rai u ga, shaning 2020 ning hpe lai di lu nna, ya dai ni gaw, shaning 2021 ning ngu na, praw langai ya, shani ka-ang mung myit Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, nawku daw jau lamang ya aten kaw nna, anhte hkyen lajang sa mat wa ga. Dum nta hkane e majaw rai na, rau sha nawku daw jau shang lawm ai nu wa hpunau ni, hpung masha ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang kaw nna ngwi pyaw simsa ai gaw anga nga u ga law. Shaning dingsa hpe lai di lu nna, shaning ningnan hta yawng hkam hkam ja ja kabu gara rai nna, shawng lam asak hkrung lam hta e Karai Kasang bau sin nga u ga, ngu na shakram let, hpung masha ni yawng hpe e n-gun jaw ai hku rai sai. Tingnyang up kaw nna matut nna, nawku daw jau lamang hpe e woi awn ma wa na re. Ngwi pyaw kabu gara ai, chyeju hte hpring ai shaning nnan rai u ga, ngu na shawng nnan shakram ai hku re, anhte Mungmyit Bungwan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a online nawku daw jau hpawng hpe anhte hpang wa lu na matu, yawng hka hte myit masin hpe shajin let si shang wa ga, anhte nawku daw jau hpe hpang wa lu na matu, shawng nnan Chyum daw langai hpe hti na nngai. Tara Shabrang laika daw kaba 11, kaji 12. Ga dai gaw anhte a Karai Kasang Yehowa lajang da ai ga rai nga ai. Shaning ting na, nnan shani kaw nna hpang jahtum shani du hkra, na a Karai Kasang Yehowa lamu ga dai hpe tut tut a yu nga ai. Anhte shinggyim masha ni hpe galoi mung tsawra nna yubak kaw lum mat sai rai tim, anhte hpe hkye hkrang la ai, anhte asak hkrung hkawm sa lu na matu, mungga hte lam woi ai, ra nga ahkying aten ni hta anhte hpe galoi mung karum ya ai Madu wa Karai Kasang e, na mying ningsang a nga u ga. Lai wa sai, shaning 2000 ning ting, Madu a woi lakawn ai, Madu a tsawra myit ni hpe hkam la lu ai majaw mung, chyeju shakawn ga ai. 2000 ning hpe ngwi pyaw hte sha, Madu a tsawra myit hte lai di lu ai, chyeju shakawn ga ai. Grau na dai ni gaw, Mungmyit Bungwan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a online hku na Madu a hpang de sit shang ai, grau na gaw shaning 2021 ning ngu ai hpe hkap tau hkalum ai, anhte a hkungga mahkawn shakawn ai, nawku daw jau ai, anhte a myit masin hkungga, anhte shit shang ai hkungga yawng, Madu a hpang de hkawn hkrang ai hkungga, manam pyaw ai hkungga, shabyin shatai ya rit, ngu na, nawku hpang hpa yen hpang wa shi yang, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang ga let hpang wa na ga sa htum ai hpa na Madu wa Karai Kasang e. Amen. Sumsing lamu na anhte Wa e, na mying ningsang chyoi pra nga rit ga, na mungdan du wa rit ga, lamu dang hta na myit nga ai hte maren, ga ntsa mung dingdawng nga law. Anhte hta ra lu sha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte yaw kau ra ai zawn, anhte a mara hpe mung kau ya mi. Gawng lama ai anhte hpe sa shangun ai sha, n ja ai na shawng la myit law. Ninggawn ta wai ahkang ahkang hte, gun shaka ai rawng sadang gaw, htani htana hta kau nga law. Amen. Anhte ni yawng hkra hte Karai Kasang hpe shakawn lu na matu mahkawn hti hkum 317 hpe anhte ni yawng hkra hte rau chyawm shakawn ga. Shakawn mahkawn hti hkum, 317. Anhte ya hkying hte dat gaw, kahti galai hti ai hku na, Karai Kasang hpang de sit shang n-gun la na ahkying ten re. Kahti galai hti hkum langai, shaning ningnan na a lam, Shakawn Kungdawn laika daw ba, 102 kaji 1 kaw na 12, kaji 25, 27, Shakawn Kungdawn laika daw ba, 90, 1 kaw na 6, kaji 12 kaw na 17. Kahti galai hti hkum langai, anhte ni mu jang, yawng hkra hte chyawm hti ai hku na, Karai Kasang hpang de sit shang n-gun la ga. Nye a nhtoi ni mat wa ai shani zawn rai nga nna, shingdu zawn ngai myit mat na nngai. Nang chyawm gaw, Yehowa e, htani htana anga nga nna, na Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadang jahkrung lu ai kashu kasha ni shabyin shatai ya re ngu na, yu hpyi la mayu nga ga ai. Hkan e sai nga ai gun dinghku ni, manaw manam, chying jinghkup yu dama yawng a ntsa e mung, Madu wa shaman ya rit grau nna, laksan yu hpyi mayu ai lam nga nga ai, grau nna Malaysia kaw shanu nga ai dai je, hkan hte nga ai jak yung kaw, ndai COVID-19 ana grai nan sawng nga lam hpe mung na lu ai, dai majaw, alu ja gumhpraw jaw bang let, akyu hpyi ya mi rit, ana anhte, hkan hte ndai shara kaw nga nga ai ni yawng a ntsa e, anhte ndai shara kaw na akyu hpyi myit dum ga ai. Ana ahkya kaw na lalu ai chyeju, hkang la lu na atsam marai, shi a ntsa shaman ya rit, shi hkum ai sa ai, atsura matsun ni hta hkan let, atsawm ai hkawm sa shamu shamat lu let, ana ahkya kaw na daw lu ai chyeju, shi a ntsa shaman ya rit, shi a shawng lam mahkra shani ningnan hta, ana ahkya kaw na lawt lu nna, grau nna Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadang jahkrung lu ai, shadang sha shabyin shatai ya rit, ngu nna, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hkang de, alu ja gumhpraw hpe ap da ga ai, saw htum ai hpa na Madu wa Karai Kasang e. Amen. Dai gaw anhte myit simsa hte akyu htum hpyi la ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup nna, anhte mungkan shinggyim masha nga yawng dinghta, pra mapra, tu matu, ru maru, hkrung mahkrung, nga manga, mahkra hpe hpan tawn hpun da let, asak jaw ya let, bawsin makawp maga dinghpring rai nga ai Karai Kasang, anhte Wa e, Madu a mying ningsang htani htana agrin agrau nga u ga law. Madu Karai Kasang Wa e, dai ni kabu gara ai, awlaw lu ai shani rai nga ai. Lai wa sai, mani 2021 ngu ai ladaw hpe anhte lai di kau da na, dai ni 2021 ni ngu ai shaning ningnan, anhte shani ka daw de e, anhte lu du saw shang wa saga ai, chyeju dum, chyeju shakawn ga ai re. Rai timung, Karai Kasang e, anhte kashu kasha ni, lai wa sai 2020 ning ladaw law law hta e, anhte kashu kasha ni n dum shami, sak hkrung hkawm sa na, Madu hpe shut kau ai yubak mara ni anhte lu na saga ai, anhte kashu kasha ni hkawm sa tsun shaga myit mang shut sha ai na, shut ai yubak mara law law a ntsa, Madu wa gaw tsawra matsan dum dama ai myit hte anhte hpe mara dat ya na, hpa n byin n hkrum n hkra ai sha, dai ni ngwipyaw ai sak hkrung lu ai chyeju hte, 2021 ni ngu ai ladaw de anhte lu sit shang wa lu ai chyeju dum nga ga ai re. Karai Kasang e, matut nna ndai 2021 ni ngu ai ladaw de anhte kashu kasha ni sit shang wa ga yang, Madu wa kaw na grau nna ngwipyaw ai hkam kaja ai chyeju anhte hpe e jaw ya nga rit. Lu tut lu su nga mung nga mai ai chyeju mung anhte hpe e dinghka hpaw ya rit. Grau nna Madu hta makam manoi manghpa let, sak hkrung hkawm sa let, Karai Kasang hpe n shut n chye sadi sahka let hkawm sa chye kashu kasha ni anhte hpe mung shabyin shatai ya nga rit. Wa gaw akyu hpyi nga ga re. Karai Kasang e, ya dai ni anhte ndai shara kaw e, anhte na mungkan hkrit gara nga yawga a marang e, anhte shawoi na zawn, anhte nawku daw jau ai hpawng ni anhte n du galaw nga ga ai rai timung, Madu Karai Kasang Wa e, dai ni anhte lu dang di dang dep ai hku na, online hku na, anhte n rai na hpawng de nga ga yang, anhte kashu kasha ni a hpyi jahtau ai nsen gaw, Madu wa kaw hkrang pru na, Madu wa hkap la ya ai nawku hpawng lamang, majing byin tai hkra Madu wa shaman ya rit. Anhte hpe akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang e, anhte kashu kasha ni dai ni ndai shara ndai kana n lu du nga ai, kadai mung kadai, tinang ni htum ai shara kaw, dum nta kaw, n rai na, mungga ni madat ai akyu hpyi ai nawku hpawng ni hpe hkap la nga ai, kun hku shagu a ntsa e, buga hpungdim a ntsa e mung, Madu wa, yawng a ntsa Madu wa, mada mara makawp maga na, langai hte langai a myit masin, langai hte langai a kun hku, langai hte langai a hkumhkrang mahkra hta ngwipyaw simsa let, shaning ningnan hpe hkap bawp hkap hkalum la let, sak hkrung hkawm sa wa lu ai chyeju dai ni anhte hpe e jaw ya nga rit. Dai ni na nawku lamang mahkra hta Madu wa shanglawm nna, anhte kun hku shagu, hkumhkrang shagu, buga hpung masha ni a ntsa rau sha rai nga ya rit. Dai hta sha n-ga, dai ni n rai na, anhte kabu gara shaning ningnan hta e, anhte n rai na hpung de nga ai hkying ten hta n lu du n lu sa nga ai, dum nta hkan e n re, magam bungli amyu myu a majaw hkrun lam hkawm nga, idung ira hkan e nga ai, magam bungli shara hta nga ai kashu kasha ni nga ai nga re, dai ni yawng a ntsa mung Madu wa mada mara makawp maga na, mara dat ya nga rit. Shanhte hpe ra ai lam akyu ara hpe shaman ya rit. Shing rai nna, Karai Kasang e, anhte buga hpung masha ni, kun hku shagu a ntsa, anhte n mu n dep n hkap ai, asak kaba sai, gumgai dingla ni nga na re, gumgai dingla ni ntsa mung, sak hkrung ngwipyaw ai chyeju hte, ndai 2021 ni ngu ai ladaw hta, myit sin myit sa let, du shang nna, kabu gara hte e kawt lai wa lu ai ahkying aten du hkra, gumgai dingla ni a ntsa, Madu wa atsam marai n-gun lagaw jahpring tsup ya na, tinang a kun hku masha ni hte tinang a buga hpung kashu kasha ni hpe shaman chyeju ga tsun, lam woi matsun madun lu ai atsam marai naw jahpring ya rit. Shing rai nna, chyu naw chyu nga ai ma kaji ni a ntsa, myit sin myit sa myit ngwi myit pyaw ai hte, ndai kabu gara ai 2021 ni ngu ai shaning ladaw de myit sit shang let, shang wa lu ai kashu kasha ni, ma ni byin tai lu maw, hkam ja zet let ai hte gung galu kaba wa lu mu ga, Madu wa shaman ya rit. Shangai jinghkai na kanau kana jan ni yawng a ntsa rai timung, Karai Kasang jaw ya chyeju kumhpaw kumhpa hpe hkungga lara tsawra let, atsam marai ningja hpring hpring hte hkungga lara tsawra lanu lahku let, shangai shapra la lu ai chyeju atsam marai jaw ya nga rit, Wa kaw kyu hpyi ya nga ga re. Karai Kasang e, shangai na ramma shi shadang sha ni yawng a ntsa anhte kyu hpyi myit dum nga ga ai. Dai ni anhte buga mung kaw shanu nga ai kun dinghku shagu hte Karai Kasang nang jaw ya na, lu tawn da nga ai shi shadang sut ma ni, ramma shi shadang sha ni, mungkan hpaji hpe shakut na rai timung, dai wa sai 2021 ning a daw nung shaning hpe e lai di kau sai. Karai Kasang e, n-rai na ma ni a ahkying aten ladaw ni hpe yaw ga a marang e, n lu nung n lu sa mat ai ahkying aten ni hkyen de lu la masai. Karai Kasang e, ma ni a ntsa du na dep na ahkying aten hta shing re hkrit tsang la ra nga ai na yaw ga hpe e, lai di lu na, hkyen hte shaning aten hte e, ahkying aten hpe manu dan ai hku na, ma ni a mungkan hpaji chye ging ai hpaji ni hpe sharin achyin hkaja lu ai shaning ni kabu gara let hkam la lu mu ga, ma ni ramma shi shadang sha ni ntsa Madu wa, mada mara makawp maga ya nga rit. Dai ni anhte buga hpung kata kaw na shanu nna, dum nta kaw na pru na, maigan mungdan kaga mungdan shara jut shara shagu de pru hkawm chyam bra hkawm let mungkan hpaji tam ai, ja gumhpraw tam ai shi shadang sha ni law law nga nga ma ai. Dai ni anhte buga hpung kata kaw na kashu kasha ni, shinggan mungdan de e pru hkawm sa na ja gumhpraw tam ma ai kashu kasha ni langai hpra hpe anhte myit dum ga ai. Hkyen de du nga, hkyen de nga ai shara kaw, n rai na, dai ning na hkrit tsang ra dagai, yaw ga a marang e hkyen hte a magam bungli ni hpe atsawm amai sha n lu galaw ai ni nga na re. Ma ni langai hte langai a sa hkrung shawng lam mahkra hta Karai Kasang e, Madu hta manoi kamhpa let, hkyen de hkrit tsang la nga ai yaw ga ni hkyen hte hta n du n dep ai sha, ningwi myit pyaw hkam kaja ai chyeju hte hkyen de ang nga ai gung, magam bungli madu ni hte e pyi nyam ai hku tsawm htap ai hku na, kanawn mazum let hkyen de ja gumhpraw tam ai let hpe e jaw kaja ai hku tam la rai na, ahkying aten masat da ai ahkying aten du yang, tinang a buga, tinang a kun dinghku dum nta de kanu kawa, kahpu kayung, kanau kana ni hpe wa kabu shangun lu ai shi shadang sha ni, kanu kawa ni byin tai lu mu ga, kaga mungdan de e mayu htinggaw sa de mat ai shi shadang sha ni, ma ni mung nga ai re, dai ni yawng a ntsa mung anhte kyu hpyi myit dum nga ga ai. Hkyen de sa shanu sa de nga, sa nga nga ai mungdan mungkan, mungdan ni hta e, mungdaw ni hta e, hkyen de du ai shara gaw, myit sin myit sa let, Karai Kasang hta manoi kamhpa let, hkyen de a gung galu kaba wa lam sa lu nga mu nga mai lam hpe e, myit ngwi myit pyaw let galaw la lu ai shaning byin tai u ga, Madu wa, shaman ya Karai Kasang e, ndai anhte myit mungkan na hkrit tsang la nga ai COVID-19 yaw ga hpe, anhte shaning ningnan hta, kadai hta mung n du n dep n shang ai sha, hkoi mat wa shatsai kau ya nga rit, anhte hpe e, Madu wa e, shatsai kau ya nga mi, anhte hkrit tsang nga ga ai, hkri li li la nga ai myit masin ni, myit gyip myit gyeng nga ai myit masin ni hpe e, anhte ndai shaning ningnan hta anhte n-gun bang wa sha, kabu gara ai myit sin myit sa, myit ngwi myit pyaw hte shang wa lu ai shaning ningnan ni anhte hpe shabyin shatai la ya rit ngu nna, anhte Madu wa kaw e ja ja grai nna akyu hpyi nga ga re. Karai Kasang e, shaman ya nga rit. Dai ni, n rai na, anhte n rai shaning ningnan poi hte anhte ngwi ngwi pyaw pyaw galaw ga ai rai timung, myit ru yawn hkyen hkrum ai, jam jau hkrum ai ni mung, machyi makaw hkrum ai ni mung nga na re. Anhte amyu sha ni Karai Kasang hpe mu la kamsham sai kashu kasha ni, nye ai zan ai shara shagu de shanu nga ai kashu kasha ni, myit ru yak hkrum nga ai ni hpe mung shalan shabran ai chyeju jaw ya rit, myit sin myit sa ai chyeju jaw ya, machyi makaw hkrum nga ai ni hpe mung, tinang a yaw ga hta hkan nna, tsi lajang nga, tsi lu tsi sha nga ai hpe, Madu wa hpung shingkang lawm nna, shamai ya rit, shatsai ya rit, Wa kaw ja ja anhte akyu hpyi myit dum ya nga ga re. Shing rai nna, hku hpyen ban hten nang nan bung laru hten hkrum nna jam jau hkrum nga ai, hpyen tsin-yam hkrum nga ai kashu kasha ni yawng hte, dai ni shinggyim masha shada sharu shatsang hkat nna jam jau hkrum nga ai, hpyen yen dabang hkan de shanu nga ai kashu kasha ni, myit hkri li li, myit ru myit ya nga ai kashu kasha ni yawng a ntsa anhte myit dum nga ga ai. Karai Kasang e, dai re majaw dai kashu kasha ni yawng a ntsa, simsa ngwi pyaw ai shaning ningnan, kabu gara ai shaning ningnan byin tai u ga, Madu wa shaman ya rit. Kadai mung kadai tinang a hte sai nga ai buga na magam bungli ingam ni hpe e galaw hkawm sa ga yang, sa wa shaloi pru wa de mung, shang wa de mung, shaman chyeju hpring ai shaning ningnan, Madu wa shabyin shatai ya rit. Hkawm sa hkawm wa lam shagu hta n tut n tang shang lawang, hkawm sa lu na, tsun shaga lu na, ja gumhpraw tam ai awng dang lu na, shaman chyeju, Madu wa, jahpring tsup tsup ya lu ai shaning ningnan hte tai u ga, anhte a la nga ga ai Karai Kasang e, anhte hpe jaw ya rit. Dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga ni hpe mung, shaning ningnan mungga ni hpe anhte hkam la na rai ga ai. Shaning tup anhte dai mungga hpe anhte madat mara let, hkan sa na, dai 2021 ning ngu ai ladaw hta e, anhte dai mungga hte maren hkawm sa let, Madu wa hta manoi kamhpa let, hpa ru ai yak ai jingbai nna machyi makaw hkali hkawaw nna ahkya, hkrit hpa tsang hpa, sharu shatsang jahkrit shama ai, hpa n du n dep ai sha, ngwipyaw let kawt lai wa lu ai shaning ningnan majing byin tai u ga, mungga len shalai ya na matu a nchyang mayam a n-gup n-gau mahkra hpe Karai Kasang ra sharawng ai hku na tsun shaga lu na atsam marai, Madu wa jahpring ya rit. Madat hkam la na Madu wa tsawra ai kashu kasha ni, hpung masha ni yawng a ntsa rai tim, dai mungga hpe ga si ga ngau mahkra hpe matsing sumhting let, shaning tup nna asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta jai lang lu ai mungga kaja majing byin tai lu ga, Madu wa shaman ya rit ngu, dai ni anhte kyu hpyi na lam law law lu ga ai, kyu hpyi lam hta n hkum n tsup ai, Karai Kasang e, Karai Kasang gaw hkum tsup hkup la ai Madu rai nga ndai hte maren, anhte kashu kasha ni hpyi n ma tsun n htra lam mahkra hpe jahkum tsup nna shaman ya rit ngu, dai yubak kata na hkrit hkrang la ai Kasha shingtai Yesu Hkristu mying nsang hta akyu chyawm hpyi la ga, Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Tsawra ai nu wa ni e, ya aten kaw nna gaw, anhte shaning nnan Karai a mungga hpe e na la na rai nga ma li ai. Anhte shaning 2020 ning hpe e lai di lu na, dai ni 2021 ning ngu na, shani ka-ang langai ya hte e du dep sak hkrung lu ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn mai nga ai. Karai Kasang a chyeju ni anhte hkam la lu ai lam ni hpe e bai sawn yu yang, 2020 ning ting hta e anhte a Karai Kasang a chyeju ni gaw hti ndang law htam la nga ai re. Ya ndai shaning hpe yu ai shaloi gaw, dai ni gaw December lai rai nna, January shata 2021 ning rai sai. January a lam hpe yu ai shaloi gaw, Roma nat hkara mying rai nga ai. Roma ni a nat hkara January ndai Janus ngu ai wa gaw, aman myi man lahkawng tu ai wa, i, shawng de mung, hpang de mung, tu ai wa re. Dai majaw gaw, shawng de mung mu lu ai, hpang de mung mu lu ai, lai sai ahkying aten ni hpe mung, shi gaw mada mu lu ai, shawng de hpa byin na ngu ai hpe mung, mu chye ai wa re ai, na tsun da nga. Dai majaw gaw, ya dai ni anhte mung, ndai gaw, Roma nat hkara ni a shanhte a mu mada ai, chye na ai, hkap la ai lam, ndai January nat hkara lam kadun dawk rai nga ai. Dai ni anhte gaw, shaning galai wa hte maren gaw, anhte mung, shaning dingsa na arawn alai asat lawat, hkawm sa ai, myit mang ai, tsun shaga ai, galaw lu galaw sha, asak hkrung lam ni hpe yu rai na, myit aru yu nna, kaja ai n kaja ai hpe e ginhka nna, mai kaja ai hpe matut nna hta la let, anhte shaning ningnan hta e grau nna, Karai a chyeju shingnip kata ai, Karai ra tsaw awng sharawng ai lam hpe e hkap la chye na, hkan sa asak hkrung na, grai ahkyak nga ai, ngu nna mu lu ai hku re. Dai re majaw gaw, Chyum laika hpe e shawng nnan hti na re. 2 Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, 17 kaw e, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Ya dai ni anhte shaning nnan, shawng shani hta du dep lu ai hte maren, dai ning 2021 ning shawng lam a matu npawt nhpang de ai lam rai nga ai. Npawt kaja na grai ahkyak ai. Myen ga malai nga, အစကောင်းမှ အနှောင်းသေချာ, ngu ai i. Dai rai majaw gaw, dai ni shawng nnan hpang ai shani anhte gaw chyeju sali wunli hpring tsup hkra hkam la ai shani nhtoi rai nga ma li ai, ngu na chye na shangun mayu ai hku re. Dai rai nna, shaning ningnan hta e chyeju ningnan ngu na mungga ga baw hpe shatut da ai hku re. Ya ndai Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 5, kaji 17 hpe e hti mat wa sai hte maren gaw, anhte shinggyim masha ngu ai gaw, asak hkrung ai lam hta e shut ai lam ni mung law law re ai. Dai majaw gaw, mi sha tsun ai hte maren, ndai lam ni hpe e lai sai ten hta e, n jaw n ang ai hku asak hkrung ma wa sai lam ni hpe e, anhte gaw tawn kau da ra ai. Hkristu hta, nga tsun da i, Hkristu hta mahkra hpe tawn kau da rai na, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a mara ni hpe mung yawng gun la kau ya sai. Dai majaw gaw, dai Yesu hpe kamsham ai ni gaw, myit masin ningnan, hkumhkrang ningnan, asak aprat ningnan hte e asak hkrung ra ai lam hpe tsun nga ai. Lai mat wa na lam mahkra hpe e tawn kau da nna, ningnan dingsa gaw mahkra anhte gaw tawn kau da rai nna, arawn alai dingsa ni hpe tawn kau da nna, n hkru n kaja lam ni hpe tawn kau da nna, anhte a asak aprat mai kaja ai ningnan hpe e, anhte gaw gaw gap la ra nga ai lam mu lu ai. Mahkawn kaw mung tsun nga, lai mat wa sai ten ni gaw lai mat nu ga, shawng lam a matu myit ru sawn yu ra ai, ngu ai mahkawn mung nga nga ai hte maren, lai mat wa sai prat ladaw ni hpe gaw mari la n lu sai i, bai nhtang wa rit law, ngu na n mai tsun nga ai. Bai lahkaw la mung n mai sai. Dai re majaw gaw, anhte gaw shawng lam hta gara hku grau kaja ai lam hpe e, anhte lata nna sak hkrung na ngu ai ndai hpe e, anhte sa mat wa ra sai hku re. Nhtoi ladaw ni hpe yu ai shaloi gaw, anhte gaw ndai ahkying nayi, minit, second, ndai hku na ladaw da nga ai. Second 60 gaw minit mi rai nga ai. Minit 60 rai jang gaw, hkying hkum mi, hkying hkum 24 rai jang gaw, lani mi langai ya, nhtoi 30 ya, kalang lang gaw 31 rai nga. Shaning kahtap ai shaloi gaw, 28, 29, ngu na shata mi hpe e tsun nga ai. Shata, shata, shata rai na, 12 du jang, laning mi anhte gaw asak hkrung nga ai re. Nhtoi hku yu ga nga yang gaw, nhtoi 360, 65 rai jang gaw, laning mi rai nga ai. Ya dai ni anhte gaw, nhtoi 300 ai 65, angwi apyaw hte sha anhte gaw, lai di lu ai ni nga ai zawn, ru yak tsim yang tsim dam, yak hkak jam jau, amyu myu kaw nna anhte ni lawt lu ai ni nga ai, nkau mi n lawt lu ai, 2020 ning hta sumsing de wun doi mat wa sai, Madu hta yup pyaw mat wa ai ni nga ai. Ya dai ni anhte hkrung ai ni gaw, naw shaga lu ai, naw hkawm sa lu ai, asak hkrung lu ai, Karai a chyeju ningnan rai sai, npawt nhpang ningnan hkam la lu sai, hpawt ni hpra ni hpa byin na re ai, n chye lu ai. Dai majaw gaw, Yesu gaw, Yawhan laika daw kaba 14, kaji 6 gaw, lam gaw ngai re, tengman ai hte asak mung ngai re, nga na tsun da. Lam, anhte kamsham ai ni a matu lam, Madu Yesu re ai. Madu Yesu a matsun mungga, Madu Yesu Hkristu a sharin achyin ai lam hta, shi htet da ai lam hta, anhte ni asak hkrung na grai ahkyak ai. Laning mi hte laning mi lai mat wa ai. Asak 10 ning, 20 ning, 30 ning ngu nna i, 40 ning, 50 ning, 60, 70, 80, 100, asak hkrung ai ni n bung ai. Ndai shinggyim masha ni wa, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai gade ram na sai i? Nkau mi gaw asak rai kaji timung, Madu a mungga hta grai kung ai lam hpe mu lu ai. Nkau mi, abaw she hpraw ai, wa she rum mat rai timung, Karai a mungga hta grai naw kaji nga ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, Chyum mungga kaw tsun da ai, shawng shawng ai ni hpang hpang na mara ai, hpang ai ni gaw shawng na mara ai, ngu tsun da. Ndai lam ni gaw, Karai a mungga hta grau na hkawn hkrang ai lam hpe e tsun nga ai re. Kamsham ai ni grai nga na sai rai timung, mungga hta n kaba wa, wenyi hta n rawt wa, ndai lam ni nga ai. Dai rai majaw gaw, laning mi, lani mi ngu ai gaw, grai manu dan ai. Dawi hkawhkam wa tsun ai, Karai Kasang a nawku Htingnu hta lani mi nga lu ai gaw, kaga nhtoi 1000 hta grau kaja nga ai, nga na tsun da. Ndai gaw, Karai Kasang hte anhte gaw, rai timung, htinglu htinglai magyep kap nga na lam hpe e tsun nga ai re. Aprat gaw lani hte lani, ladaw gaw lani hte lani lai mat wa ai. Dai rai majaw gaw, dai ni ndai ahkying aten ladaw ni kaw e anhte asak hkrung nga ai gaw, majoi mi asak hkrung ai n rai u ga. Ya ndai shakawn kungdawn langai hpe, 2020 ning dai ning nambat 1 ngu na nhtoi hta e, Noa hpung masha ni yawng n-gun la shangun yu ai. Lai sai ten hta gara hkum mi rai yang rai, dai ni anhte gaw sadi maja let asak hkrung ra ai. Mungkan ndai gaw n shawp ai mungkan re ai, n tara ai mungkan re ai. Ndai gaw, anhte Karai Kasang a san la ai, lata la ai amyu ni, Karai Kasang a chyoi pra ai masha, Karai Kasang a kashu kasha, ngu nna anhte hpe e laksan lata la sai re majaw gaw, anhte gaw masha kaga hte n mai shabung ai. Dai rai majaw, ndai gaw tsun ta, tara nlang ai ni a bawng ai hku hta anhte gaw n hkawm nga tsun ta. Mungkan masha law law a lapran kaw e asak hkrung ai, kaga masha ni law law a lapran kaw asak hkrung timung, anhte gaw dai ni zawn asak n mai hkrung ai lam hpe e tsun da ai. Ndai shakawn kungdawn 1 kaw tsun da ai. Tara nlang ai ni a bawng ai hku hta e anhte gaw n mai hkawm ai, n mai tsap ai, n mai nga ai lam hpe tsun nga ai. Yubak kap ai ni a lam hta e n mai tsap ai lam hpe tsun da nga ai. Jahpoi ai ni a hpawng hta mung n mai dung lawm ai lam hpe tsun da nga ai. Madu Karai Kasang Yehowa a mungga tara hpe e shani shana myit mang nga na lam, anhte hpe e n-gun jaw da ai re. Dai ni shaning nnan nnan hpang wa ai kaw na gaw, anhte ndai shakawn kungdawn langai hpe myit aru yu rai nna, asak hkrung ra nga ga ai law. Dai shaloi e, anhte a asak hkrung lam hpawt ni hpawt din, 2021 ning shawng lam hpawt ni kaw na gaw ding yang, asak hkrung ai lam hta e, anhte a asak hkrung lam tsawm htap wa na lam rai nga ma li ai. Dai hku na asak hkrung ai lam gaw, shi a aten hta asi si nna alap mung n dip ai hpun hte bung na, namsi namtsaw aten ladaw du ai shaloi, asi si na, alap galoi n dip ai, tsilili tsawm ai hpun hte bung na, ndai gaw, galaw ai yawng awng dang na, ngu hpe tsun ai rai nga. Dai mungga hte asak hkrung ai shaloi, galaw ai lam yawng awng dang na, lawu kaw nhtai jaw da nga, shi galaw ai yawng mayawng tai na ra ai, nga, galaw ai yawng mayawng tai na. Tara nlang ai ni chyawm gaw, yu dai, Karai a mungga hte nhtan shai na asak hkrung ai ni hpe tsun da ai, nbung e shapoi ai mahkaw hte bung nga ai. Mahkaw, nbung bung jang grai poi loi, dai mahkaw hte bung ai, hpa manu n dan mat ai, lam dai nga ai. Hpe e tsun nga ai, yubak kap ai ni, dinghpring ai ni a hpung hta n rawt tsap lu ma ai. Dai zawn zawn, n dinghpring ai ni, yubak kap ai ni gaw, dinghpring ai ni a hpawng kaw e, hpawng hta, hpung hta, shanhte n dap lu ai lam, n rawt tsap lu ai lam hpe tsun da nga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw dai dinghpring ai asak hkrung lam hpe e, chye lata asak hkrung ra nga ai lam hpe e, mu lu ai. Dai wa a asak aprat gaw, 91 shakawn kungdawn kaw bai tsun da ai. Yehowa Karai Kasang a kup kahpru ai kata kaw asak hkrung lu na hpe e tsun da nga ai. Shi a singkaw mun hte shi nang hpe magap da nna, shi a singkaw npu e shim nga lu na, Yehowa Karai Kasang a shim lum ai kata kaw, anhte gaw shim shim lum lum rai na, nga lu ai lam hpe tsun da nga ai. Kaning re ai agung alau, ahtu agawng, machyi makaw, anhte n hkrit ra ai. Shi a sadi saka gaw n-gang hte hpyen palawng rai nga ai, ngu na tsun da. Anhte hpe e ahtu agawng shangun ai, anhte hpe hkala shangun ai lam mahkra hpe makawp maga ya na lam hpe tsun da ai. Nsin e kawan hkawm ai ana ahkya, dai ni byin pru nga ai, yoga ana ahkya, hkrit kajawng ra ai lam ni, anhte hpa n tsang ra ai. Jan gungding e byin ai ali awaw kahti kahta, hpa mung n nga na. Madu Yehowa mungga kaw e dai hku tsun da nga ai. Na a makau e masha 1000 da, na a hkra maga e mun mi kataw timung, dai nang hpe hkra lu na n rai. Dai ni mungkan hta masha grai hkala kaba si taw nga ai. Rai timung, ndai lam ni anhte hkra lu na n re ai, ngu na mungga hta tsun da nga ai. Na a myi hte nang mada yu nna, tara nlang ai ni a kap wa ai ari hpe mu lu na rit dai. Dai ni rai nga ai, tara nlang ai ni, n tengman ai ni hta ari ahpri hkrum sha hpe anhte myi hte jaw, sumla kaw mung mu lu ai, na hte mung na lu ai, shiga hte mung na lu ai, myi hte jaw mu lu na nga na tsun da nga i, myi hte nang mu mada yu lu na re. Dai majaw gaw, Yehowa Karai Kasang kaw e shingbyi nga ai wa gaw, dai lam ni hpe e aru ara nang hta byin lu na n rai nga, dai zawn aru ara anhte kaw n byin lu ai lam hpe tsun da nga ai, machyi makaw na a sum hta mi wa lu na n rai, ngu na tsun da nga ai. Anhte hpe e galoi timung, Yehowa Karai Kasang gaw bau sin nga ai lam hpe tsun da nga ai. Nlung hta na a lagaw n ahtu u ga, kaning re ai kaw mung anhte gaw ahtu agawng n nga na lam, shi a lamu kasa ni anhte hpe e yu nga ai, Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe shadum nga ai, sadi jaw nga ai lam hpe e tsun da nga ai. Dai majaw gaw, hkanghkyi hte pu htum a ntsa e anhte hkawm lu na, hkanghkyi pu htum ngu gaw Satan rai nga, Satan a gunglau ai lam hpe dang lu ai. Dai majaw gaw, shi hte galoi timung anhte n mai hka ai. Dai majaw gaw, ngai hpe shaga ai ngai htan na, nga tsun da nga, Yehowa Karai Kasang gaw tsun da. Anhte n chye na yak la ai amu hpe shi madun dan na, myit hte n hkawn lu ai, myi hte n mu lu ai shaman chyeju ni anhte hpe madun ya na lam hpe e tsun nga ai. Dai majaw gaw, ngai hpe shaga e, ngai htan na, nga na tsun da nga i, Yeremia laika gaw tsun da ai. Dai rai majaw gaw, anhte a asak aprat gaw gade na hkra asak hkrung na re n chye ai. Dai rai majaw gaw, dai asak hkrung na mahkra hpe Karai Kasang kaw ap da yang, Abraham, Isak, Yaku ni hpe shaman chyeju jaw ai zawn, Yoba hpe shaman chyeju jaw ai zawn, dai ni anhte kaw agung alau mung nga ai. Abraham, Isak, Yaku, chyum mungga kaw e ningbaw, ningla ni hpe e yu ai shaloi gaw, agung alau nga ai, rai timung, dai agung alau ni hpe tawt lai lu ai. Dawi hkawhkam agung alau hkrum ai, tawt lai lu ai, chyeju shakawn ai, dai majaw gaw, shi gaw Yehowa hte lani mi nga lu ai gaw, kaga nhtoi hkying mi hta grau kaja ai lam hpe e tsun da nga ai. Dai majaw gaw, prat galu shangun na, ngwipyaw shangun na, Dawi hkawhkam gaw dingla ugut gu nna, shi gaw dingla machyi si ai she re ai. Prat galu ai hte ngai nang hpe shakat ya nna, nye a hkye hkrang la ai lam nang hpe madun dan na de ai, ngu nna tsun da nga, ka da nga. Dai majaw gaw, dai ni anhte Karai a mungga hte e anhte gaw asak hkrung ra ai lam hpe e, asan sha adan aleng mu lu nga ai re. Tsawra ai nu wa ni e, dai ning 2021 ning nnan hpang wa ai shani hta e, anhte Karai a mungga hpe na la, gun la, rai nna, asak hkrung hkawm sa lam laning mi ai ting na a matu anhte gaw gawgap la ra ai. Karai Kasang hte jinghku hku nna anhte ni n di n hka, Karai Kasang hte e npawt tawn nna, Karai Kasang kaw ap da rai nna, anhte a galaw lu galaw sha na, gara hku asak hkrung na, gara hku hkawm sa na, lam mahkra hpe e ap da yang gaw, Karai a chyeju gaw sumsing chyinghka hkawt hpaw nna shaman ya na re. Prat ladaw ni gaw ladaw hte ladaw, moi mung ladaw hte ladaw lai mat wa ai sha re ai. Dai ni na aten hta mung ladaw hte ladaw anhte ni ndai prat hpe lai di lu ai sha rai nga ai. Hpawt hpra ni mung dai hku rai na re, laning hte laning, i, prat mi hte prat mi, ladaw mi hte ladaw mi gaw, anhte gaw lai mat wa na sha rai nga ai. Masha mung ban hte ban lai mat wa ai sha re. Ya, dai Hpaji Ningli laika daw kaba 1 kaw yu ai shaloi, 4 kaw yang, masha ban mi lai wa nna, ban mi bai paw pru nga ai. Ginding aga chyawm gaw dinggrin anga nga ai. Ndai ginding aga gaw galoi timung, Karai Kasang hpan da grin taw nga ai. Masha gaw ban mi hte ban mi lai mat wa ai. Ajan mung da, pru pru shang shang rai nga ai. Re da hpawt jau jau jan pru wa, ya dai ni shani ka-ang. Hkrit marang kadam wa na, hkrit marang le shang ma wa na, hpawt ni rang bai pru wa na. Dai ni anhte masha mung, kaji gai, kaji kaw na kaba wa, kaba kaw na htu, jan shang maga rai jang gaw, dinggai dingla ugut gu mat wa ai. Dai shaloi gaw, masha a asak gaw 70 ning, shing rai 80 ning da, tsun da nga ai. Dai hta 80 ning hta jan nna asak hkrung ai ni gaw, n-gun lagaw mahkra gawng kya mat wa sai, hpa akyu n nga sai. Lani mi na nhtoi hta Karai Kasang ladaw la ai shaloi wa mat na sha, naw hkrung nga ai, shaga lu ai, galaw lu ai ahkying aten hta mai kaja hku na, anhte gaw asak hkrung ra ai, ngu na tsun da ai. Tsawra ai nu wa ni e, anhte a asak aprat ni gaw grin ai n rai nga ai. Dai ni naw nga lu ai ahkying aten ladaw hta e, anhte gaw shaman chyeju ni hpe n galut kau ga, dai majaw gaw, shaning nnan hta chyeju ningnan lu la hkra, anhte gaw hpyi la ra ai, kashun la ra ai, ngu na tsun da ai. Mungga nga ai hte maren nanhte gaw hpyi ga, shi kaw shana ga, akawk mu, nga na tsun da ai, akawk ga, tam ga, i. Dai shaloi anhte mu na re, nga na tsun da ai hte maren, anhte gaw akawk mu akawk ra, tam mung tam ra, hpyi mung hpyi ra, ndai hku na anhte sak hkrung ai shaloi gaw, Karai Kasang a shaman chyeju hpring tsup ai ni tai na re, dai ni 10 ning nan hta shawng ningnan chyeju hkam la ai ni tai wa ga, hpawt hpra ni mung grau na chyeju hkam la ga, shaman chyeju n galut kau ga, ngu na, dai ni na 2020 ning shawng ningnan na shani ka-ang, anhte nawku daw jau ai lamang mungga hpe e, ndai daram mi hte e, hpungdim n-gun jaw ai hku rai sai law. Yawng ai ntsa hta e, Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju ningnan hkam la lu ai nhtoi rai nga u ga law, ngu na mungga hpe hpungdim dat sai hku re. Dai na shaning ningnan nawku daw jau ai hpawng hpe anhte hpungdim la lu na matu, Shakawn Mahkawn hti hkum 316, Shakawn Mahkawn hti hkum 316 hpe anhte yawng hkra shakawn let, ngut ai hpang, anhte tsawra hkungga Rev. Hkum Zau Seng shaman ai hku na, dai hpawng hpe hkying sa dan ai re. yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e, hkye hkrang la na matu, dai Betlehem ushat wa hkawng hta shangai wa nna, wudang ntsa hta e si hkam de, yubak hpe gun kau ya ai, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, kasha hpe jaw kau ai kaw du hkra tsawra ai Wa Karai Kasang a n gawp n woi ai shawang myit, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum mahku mara na, anhte hpe sharin achyin shachye shajang shagung jahpat, galu kaba chye chyang wa shangun ai chyeju nlang hte gaw, dai ni 2021 ning ngu na shawng ningnan na shani, mung myit Jinghpaw Wunpawng hka law hpung masha ni hte e rau sha anhte ndai kanghkau shiga hku nna, rau sha nawku daw jau shang lawm nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta, dai Madu kaw nna ngwi pyaw simsa awng dang ai chyeju nlang hte gaw, ya kaw na htani htana tutnawng rau sha anga nga u ga law. Amen.